Korante wa kumpala chapter 5. Tudi bumve bamba myaba yonsune. Wenu wekumbenza malu abundu bupite. Ajinansha bantu babisamba bikobo kaba ibenza. Bolu badi balondane. Umu wakunu dudu sombane mukaji watatwen. Kadi munu jinuri temba kabidi munyi. Nuvo ne wakubungama. Umusha muntu wa umunkachi mwenu. Nansha chi umunkachi mwenu ne mubidi. Kadi ndi nenu kubukole bwa nyuma. Kadi mumane kukosa mudina ja Yesu fumu wetu. Chilumbu cha muntu uvo mwenze bibi au. Amubumeme mwikale munkachi mwenu. Kemudi chikosa ja chilumbu chende nengu. Nusangile mwaba umwe. Meme nengikale nenu kubukole bwa nyuma mwimpe mujina dia Yesu fumu wetu. Nankutufile muntu au kudijabulu wakubutula mubidi wenu. Karibu wakusungile nyuma wende dituku janfu. Junudi mwakuditambishila nchinyi. Nudibamanye lusumwini luane. Bwanga bukese bwa mampa budi butuntumuna chitapitapi chonsu. Umushayi bwanga bwa mampa bukulukulu bwa mibiebu. Bwanu ikale kani unekalema na anshakamwa. Na kunenu ikale buchitapitapi chipya chidikachi ichele bwanga. Kemunu kadi bulalele. Bwalu bakadi bamane kulambula Kristo. Mwana wa mukoku wetu. Wakubanga chibilu chetu chadipita jama wejana angila. Nankutwenza chibilu chetu. Kadi katwena mwakuchenza. Kuja mampa mela bwanga bukulukulu. Bwanga bwa bubi ne bwa malu abundu. Tuje amu mampa kai mela bwanga. Mampa abunonoke ne abulelela. Mvomunu lombe mumukande mukwabune. Kanu bwela kanyi ne bena malu abundu. Chivo musa kwamba ne, nulekele kwenda kana pano ne bonso badi benza malu abundu. Nanshe ne bena lukuka lwa byumu. Bimvi, ani batendele di bamvije. Bwolu bunenu basokopuka bonso wabu, nundi ne bwakumuka pano. Mvo musa kunuambila ne, kanu bwela kanyi ne muntu udi ujamba ne, njindonda Kristo, kadi mwikala mwenshi wa malu abundu. Mwene lukuka lwa byuma, mutendeledi wa mvidye, munyanyi wa lumu lwa ben, mukwachiki wa maluvu, na ashe mwimvi. Na ashe bwakuje ne muntu wa nanku, kanu jinende to. Walu chene mwakulumbuluishe bedi kabayi muchisumbu chetu. Mvidye mukulune abalumbuluishe. Kadi kanwene ne bwakulumbuluishe bedi muchisumbu chenu anyi. Nudi amu ne bwakulumbuluisha. Bwalu mukande wachichile udi wambane. Ipatayi muntu mubi munkachi mwenu.